están? Soy Amauris. En el video de hoy trataremos acerca de los sonidos de la vocal O. Como todos sabemos, la vocal O es la tercera vocal y la letra número 15 del alfabeto inglés. Ahora veamos los sonidos. La letra O suena O en palabras monosílabas. Ejemplo, cop, lost, cost, shop. La O suena O en palabras con O y consonante R. Ejemplo, door, born, corner, horse. La O suena O en palabras con O terminadas en E. Tal es el caso de more, horse, course, force. La O suena O en palabras con O seguida de W. Ejemplo, no, low, snow, throw. Cabe destacar que esta regla tiene sus excepciones, como son now, how, town, vowel, en donde la O suena como A. La O suena O en palabras con O seguida de A. Tal es el caso de coast, cold, foul, load. La O suena O en palabras con O seguida de I o la consonante Y, que es un sonido vocálico, dicho sea de paso. Ejemplo, noise, coin, annoy, poison. La O suena U en palabras con doble O. Ejemplo, zoo, cartoon, root, loose. Esta regla tiene sus excepciones, como son door, floor, blood, cloud. En estas palabras, la O suena como una O de sonido alargado. Otro ejemplo sería en que la O suena AU en palabras con O seguida de U. Ejemplo, around, ground, loud, mouth. La O suena U en palabras con O seguida de E. En el caso de la palabra shoe. En estos ejemplos que hemos dado en los casos anteriores, te recomiendo que cada vez que leas una o se escuches una regla, detengas el video para que practiques. Hasta aquí el video del día de hoy. Espero te haya gustado y si te es así, te suscribas y compartas. Hasta luego.